Tam sim no peb yuav coj twm mus rau nrau cuam na. Coj tus no mus nrau, tus txiv hlob pem tus na. Tus twm no yog tus hluas no tus na. Tus no kuj loj txaus siab thiab rog tshaj plaws li na. Peb coj mus tso nrau ib tug kuj loj ib yam tus no thiab. Kuj yog ib khub sib phim kawg nkaus peb thiaj li zoo siab txiav txim muab tso rau sawv daws tau saib. Ib pliag zoj kuv li thaij tus uas yuav tso ntawd rau nej tau saib thiab. Tus no yog tus yawg hlob Nom Tsheem tus na. Tus thaub no yog yawg hlob ntawd tus tub. Tsam peb yuav coj mus tso nrau. Tus no yog ib tug loj tshaj li thiab na. Mus kwv tij mus coob npaum no mus saib ne. Lub sij no kuj tsis yog tsiab peb caug thiab, kuj tsis coob npaum twg thiab, tiam sis mas kuj txaus nkaus saib thiab. Cab mus tso nrau chaw tiaj na, thaj tsam no tej tiaj lawv muab ua liaj ua teb tas lawm, tam sim no tsis tau hlais thiab ces yuav coj mus tso nrau deb zog lawm. Cab ib tug ua qab tab tsis tau tuaj txog na. Ntxhov qhov no tsis tso yog nej. Qhov chaw no ntev kawg nej tso ces. Tev lawm xwb las. Tso tej chaw ntev, tsis nqa luag ntev thiab tsis nqa luag loj li thiab. Ua paub nyom thiab os, tab sis nws tsis nyom tiag. Tsis nqa luag ntev li thiab mas hais tias yuav pais tshaj plaws li mog, tab tsis nqa luag ntev li mas khi thiab. Ua no mas nws rho hau mas hau. Kub ntev, cov kub ntev yam thim ncaws xwb. Ob no nrau qis tshaj thiab. Tau pem qhov pem no mas pem tus dua no pem cas twb ntshai li cas. Tau li lawv lub niag doo dav nram ko xwb mas. Tus no muaj zog, muaj zog kawg os. Tab tsam tus no muaj zog theem tab yam ntawd los sib ua qe thiab, koj xis phim koj kuj phim koj, tsis tau num li. Tab yog txhav kawg os, thiab ntxhab ntxhab tab yog nres tau. Nres tau tus theem os. Los sib nyav tab yog nres tau los ntej tsis yog ua si os. Muaj zog kawg. Tsis ua ceev ne, tsis nais ceev na. Tab tsis tau swb los los tsis tau swb. Los sib paub yuam dej. Muaj zog kawg li no, paub tsis muaj zog li os. Thim ncaws xwb, yuav tsis, rov los saum no, tus saum no tsis tau ceev ha. Tab tus paub, ob tug twm paub tsis kam nrau chaw phem os. Yuav tsis kam nrau, yuav thim los saum no nyab. Thim los. Cia tus nram koj ntsis hlub pob tw los. Tsis kam mus hov hav dej os. Tsis kam mus hauv qhov phem lawm, nws phem no nws tsis nias lawm. Tus kuj luv tod los tau heev. Yog tus me nrad tuaj, tuaj pem no mas tus me paub zam ne. Paub zam yog tsis kam mus nram cov nrad. Yog tus paub zam tus nrad mas paub nrad tus nrad thab tsaus ne, thim rov los ne. Twm tham pem mas twm, nej tham pem tias thim los pem toj no tso no mas ua. Ne, tham tham pem lawm nej puas yog? Tham tham pem lawm. Tham tham pem lawm nej, twm tham tham pem nej ib nyuag hom pa ib hom pa kom los pem no. Tsis yij li los, tham tham tsis yij nqes hlo nrad lawm. Ob los mus zog ib yam nkaus. Doog tag li. Tus no tsis txog siav li, nws pab los na. Pom khawb pheej yog pheej los ntshav lawm. Cov tauv pa tsis chim, tsis ua pa li. Cov chaw ti ti ko nej mus nyob rau ntsis twm los twm tsis paub txav li os. Kuj ntev tau suas, kuj ntev kaug thaum thiab. Los sis sab hauv pliaj li ob tug hluas. Los rau qab tim.